Iphawu lethemba. Abantu balapha bahleli nje bamincile, banqwenela ukhuseleko. Imiphefumlo yabantwana abaninzi iphume kwezi zitalato. I feel very happy for this statue and sad at the same time because we have lost many children in our area. I feel very happy and sad because I lost my nephew. He was shot and he wasn't gangster. Usapho lukaXavier Jason nobulewe ngo-2018 luxhalabile. UXavier wadutyulwa kabini ehamba nomhlobo wakhe. Lo mfanekiso uqingqiweyo luphawu lomqela ushiya ngemva. It will never actually heal the wounds, but it is a good initiative. At least we know that there are people who care about our community and there is a difference that's going to be made in our community. Akukho themba lokuba imeko yalapha izokuguquka kwangoku. Indlala nokungalinganwa zezinye zezinto ezikhokhelela ukuba kubekho ulwaphulomthetho. No, it actually stems from a socio-economic crisis. I think if you look at the picture, the bigger picture as a whole, it's about the youth not being able to find employment. IGqeberha nelikhaya le-Northern Areas ikwindawo yesibini kwezona dolophu ezithi zibe nabantu ababulawayo nyaka nanyaka, kwaye ikwindawo yama-45 xa kuthelekiswa namanye amazwe. Kuthi kubulawe abantu abali-160 ngonyaka. Kwiindaba ze-SABC, ndingu-Anda Nqonji eGqeberha.